Nisoenggipa aro knasoenggipa sakanti sakbrakon attamni koborangona rimchaksoa. Attamni bakoba an·ching adidimin koborangko knaerangtaina. Flyover-ko rikna geotechnical survey ka·chenggen inenba parangataha. Shillong Dawki Road Project-ni gita Rilvong rama bibrao flyover-ko rikani rakamko jako ra·gipa contractor-na geotechnical survey ka·angna gita ra·chakaniko on·aha. Uandake ia flyover-ko rikman·chaa ong·ode, ian Shillong songjinmani skanggipa flyover ong·gen inenba uiataha. Flyover-ko Jaluparani Mahavir Park-ona rikgen aro uandake Anjali petrol pump-na sepang sepango bon·gen ba matchotatgen. NHIDCL-ni official-ni parakatani gitade, flyover-ko rikna kamko jako ra·gipa contractor flyover-ko Park Point-ona rikna a·dok sorkarini ra·chakataniko man·na ka·dongachim. Andake ong·engon contractor-ko kamrangko a·bachengna skangba project-na soil test ba a·ako porika ra·an baksana gipin porikako ra·chengna ge·etataha. Da·odipet a·dok sorkari Anjali petrol pump-onasan a·ako man·kuenga jekon NHIDCL-na pakwatataha. Koborna uiatani gitade project-ko matchotatatna bilsi 2 somoiko on·aha, uni gimin ia project-ko bilsi 2-ni gisepon matchotatna nanggen indiba da·odipet NHIDCL headquarter-oniko maming koborrangko man·kujaenga inenba parakataha. Uandake flyover-ara Anjali petrol pump-ona sokejawa indiba maini gimin petrol pump-ko pegalahani gimin sing·on official indine aganchakaha. Flyover-ko rikanio Anjali petrol pump-o gari re·giparangna namen neng·nikani ong·gen, uni gimin pegalna nangaha. Flyover Shillong Dawki Road Project-ni skanggipa phase ba gadango kam ka·anggen inenba uiatanirangkoba dakataha. India a·songni Prime Minister Narendra Modi gittamgipa changna da·al attamni 7:15 bajimango Prime Minister ong·enba a·songko re·dilna gita ku·mikchetanirangko dakanggenok inenba parakataha. Da·al Robibar attamni 7:15 bajimango India a·songni Prime Minister Narendra Modi 3.0 India a·songo gittamgipa changna Prime Minister ong·enba India a·songko re·dilna gita da·al 7:15 bajimango ku·mikchetanirangko dakangna gita siengaha. Ian India a·songni itihaso gittamgipa changna Prime Minister ong·anio gnigipa ong·enga inenba nikna gita man·enga. Jeon 1952, 1957 aro uandake 1962 bilsirango Jawaharlal Nehru-ba changgittamna Prime Minister ong·aha inenba an·ching nikna gita man·aha. Prime Minister Narendra Modi-ni ku·mikchetani ja·mano Council Minister-rangba ku·mikchetanirangko dakanggen inenba parakataha. Uandake ia oath taking ceremony-o gipin a·songni Prime Minister aro uandake President-rangba re·bae bako ra·angenga. Ia President-rangara Sri Lanka-ni President Ranil Wickremesinghe, Maldives-ni President Dr. Mohammad Muizzu, Bangladesh-ni Prime Minister Sheikh Hasina, Bhutan-ni Prime Minister Tshering Tobgay aro uandake Nepal a·songni Prime Minister Pushpa Kamal Dahal Prachanda aro uandake Mauritius-ni Prime Minister Pravind Kumar Jugnauth aro unbaksanaba Seychelles-ni Vice President Ahmed Afif ia manderangba re·baenba India a·songni Prime Minister-ni gittamgipa changna Prime Minister ong·na ku·mikchetani somoio bako ra·anggen inenba parakataha. Skigipa saksa Brahmaputra chio ringo gadoenba nalsachi baso dangmiting somoio chio sripenba sina gita nangaha. Ia obostan da·salni bako traditional boat ba ringo gadoenba nalsachina baso dangengachim. Jeon ia a·sel obostan Kordaiguri minggipa area jolo ong·angaha inenba parakataha. Koborrango parakatani gitade ia skigipa ba teacher-an Baluk Morna minggipa biapo skigipa mande ong·achim. Sakgipin manderangko SDRF dolrang chio gimaaniko da·o am·sandianirangko dakenga inenba parakataha. Attamni kan·dikgipa koborrangni matchota ripengrang, nisoani knasoni sakantikon mitelbea.